Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, at mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r wefan app GemStoriAp. Dwi'n wedi treulio ambell o amser yn defnyddio yr app ar y cryngryd, ac mae'r llawer o syniadau gyda mi i datblygu yr app yn bellach. Ond cyn hynny, dwi'n wedi darganfod gwall neu chwilen sylweddol yn un o swyddogaeth sylfaenol yn yr app, sef y rhestr o geiriau ychwanegwyd gyda'r defnyddiwr, sef y nall fan yma yn yr lliw gefndir yr glas golau. Mae'r gwall yn digwydd, enghraifft, pan dwi'n yn defnyddio un o'r eiriau oddi wrth y rhestr. Enghraifft, os dwi'n yn defnyddio yr air sad, SAHD, fel hyn. Nawr, mae'r gar yn diflannu oddi wrth y rhestr, sydd yn diwyr, ac rydyn yn gallu gwirio hyn trwy'r mollio i mewn i'r tab cymwysiad, ac rydyn yn gallu gwirio mae'r leol ystorfa ar gyfer XSA ychwanegydau yn unig yn gynnwys y doddiad ar gyfer yr gar GHEG, ac mae'r leol ystorfa ar gyfer doddiad arall, sef XSA ychwanegydau 2 yn cynnwys y data ar gyfer yr gar defnyddiwyd, sef sad fan yma. Ond nawr, pan dwi'n yn clicio ar y botwm llawrythol fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm i aldechrau y cylchdro nesaf yn yr gêm fan yma, ac wedyn yn clicio ar y botwm nesaf i parhau gyda'r gêm, ac wedyn yn parhau i'r dudalen cam 3 fel hyn. Nawr, mae'r gar sad yn parhau i bodoli i mewn yn y doddiad XSA ychwanegydau 2, ond oherwydd nid oedd yn bodoli yn y testyn flwch, txt stori, ail ychwanegodd ar app yr gar sad i mewn i'r gyntaf doddiad, sef XSA ychwanegydau. Felly yn fy meddwl i datrys y problem hwn oherwydd roedd y gar wedi ei defnyddio, ac fe dylysau fe ei odynnu mas o'r rhestr am dda os ydy'r defnyddiwr yn clicio ar yr botwm ar dechrau i dechrau y cylchdro nesaf. Felly, dyna beth sydd angen i digwydd, sef pan mae defnyddiwr yn clicio ar yr aldechrau yn cam 3 i dileu y data yn XSA ychwanegydau 2. Felly nawr, os dwi'n yn mewnbynnu y gar sad oddi wrth y rhestr yn uchod, fel hyn, ac os yn edrych ar yr doddiad ar gyfer XSA ychwanegydau 2, dyna'r y doddiad wedi ei newydd mewnbynwyd. Nawr, os rydyn yn clicio ar y botwm allbynnu neu llawrythol fel hyn, ac wedyn os rydyn yn clicio ar y botwm aldechrau fel hyn, ac wedyn ar yr archwiliad, rydyn yn darganfod mae'r botwm hwn yn galw ar y ffwythiant aldechrau. A dyma fe yn yr ffail amlrywoffer.js. Dwi'n meddwl, os rydyn yn ychwanegu y llinell fel hyn, sef y leol ystorfa i odynnu yr doddiad yn gwbl llwyr yn yr XSA ychwanegydau 2, fe fyddai hyn yn datrys y trafferth. Felly os dwi'n yn nawr ac i byffel ac yn llant debrid dalen, ac wedyn clicio ar y tab ar gyfer y cymwysiad, ac wedyn os dwi'n yn unwaith eto clicio ar y botwm allbynnu, ac wedyn ar y botwm aldechrau, nawr mae'r holl doddiad XSA ychwanegydau 2 wedi ei odynnu oddi wrth yr leol ystorfa. Felly os rydyn nawr yn parhau gyda'r cylchdro nesaf, fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn achos y 10 eiliad. Nawr, dwi'n meddwl mae'r trafferth wedi datrys, mae'r gar ychwanegwyd oedd yn ei defnyddio yn y cylchdro olaf
nawr yn diffygio ar y rhestr yn uwchben y testyn blwch, ac os rydyn yn edrych ar y dodiad XSA Ychwanegwyd 2, mae'r hyn yn diffygio yr un gar hefyd. Felly, dwi'n mynd i droi y stwnch neu hunch ar y llinell 4 ar gyfer yr gwall hwn i fod yn y dyddiad. A dyna ni. Nawr, os rydyn ni'n gallu troi at yr dodiad nesaf ar y llinell 5, sef i creu y Game Nofel app. Ynglŷn at hyn, wedi defnyddio'r app yma ar gyfer ychydig o dyddiau ac wedi cwblhau yr holl cylchdro o'r gêm ac wedi ysgyn i fyny ar gyfer amrywiaeth o'r gwastadluniau. Dwi'n meddwl fe fyddai y chwarae hwn i fod yn fwy deniadol neu dynesiedig neu cyfrangedig neu fachog os yn edrych na creu storiau gwahanol ar gyfer pob un cylchdro, yn ei le i creu pennod newydd ar gyfer pob un cylchdro ar gyfer Creu Nofel, y byddai fod yn enfawr oherwydd y maint o wastadluniau mewn ympegrwyd yn yr wefan app yma. Felly, wedi meddylu am y beth am ychydig o amser, fe daethant y synydau ata fi ynglŷn at y newid sylweddol hwn fel hyn. Yn gyntaf, meddyliais i fe fyddai'n well i defnyddio yr unwedd cod tarddiad fel y GemStoriAp ar gyfer y Game Nofel app, ond i arwyddocae gyda'r rhyw fath o perimetr i hyfforddi yr app i fod yn nofel yn edrych na'r stori trwy'r rhyw fath o perimetr fel math app. Ac wedyn yn ail, mae angen i penodi y teitl o'r nofel fel y gyntaf beth sydd yn digwydd yn yr app. Ac yn trydydd, oherwydd mae'r ffurfiadaeth o'r allbyniad nawr yn hollol gwahanol, mae'r erfyniadau nawr yn gwahanol hefyd. Does dim angen i gynnwys y brawddegau erfenwyd yn y GemStoriAp, sef y rhai sydd yn dechrau gyda'r geiriau un diwrnod o roedd ac wedyn yr enw y cymeriad, ac hefyd ar y foment hynny, swyddolodd, ac wedyn yr enw o'r cymeriad. Hefyd, yn pryderydd, os ydyn yn eisiau i achub y data persynol ar gyfer y Game Nofel app, mae angen i ni i defnyddio y blaendodiad gwahanol, enghraifft yn hytrach na defnyddio XSA tanelli, rydyn gallu defnyddio rhywbeth fel XSA Nofel tanelli. Os rydyn yn gwneud hyn, rydyn yn gallu gwaroddennu neu rhywbeth oddi wrth y GemStoriAp i Game Nofel app ac yn y ffordd arall hefyd, ac yn cadw y safle yn yr holl chwaraeon yn y adnodd data. Ac hefyd, yn pumed, roedd gyda mi y syniad o rhyw fath o radio fotwm ar gyfer yr gwaroddyniad neu'r rhesbiniad oddi wrth un ffurfiaeth i'r ffurfiaeth arall, sef oddi wrth y GemStoriAp i'r Game Nofel app ac yn ôl hefyd. Ac wedyn yn chwechyd, y teitl o'r gwefan app i fod yn Game Nofel app yn edrych na'r GemStoriAp. Felly, ar gyfer hyn, os rydyn yn diddymio yr cylchdro gyfredol ac yn dychwelyd i'r dudalen cam 1, yn edrych na defnyddio yr radio botwmau, rydyn gallu ychwanegu botwm ychwanegol ger yr botwm alysodi. Felly, os rydyn yn gyfredol yn y GemStoriAp, rydyn gallu arddangos yr botwm Game Nofel app i waroddennu neu rwchbinio i'r Game Nofel app, ac yn y ffordd arall, os rydyn yn gyfredol yn y Game Nofel app, rydyn yn gallu gwneud yr cydgyfatholedd gyda'r botwm gyda'r gair GemStoriAp enghraifft. Felly, os rydyn yn clicio ar y botwm alysodi ac wedyn dewis archwilio, ac wedyn
rydyn ni'n gallu darganfod yn ddirweddol. Mae'r peniad o'r tudalen yn yr doi rhanbarth ar y chwith ac yr un ar y de. Felly ar gyfer yr bottom newydd, ar gyfer yr game Nofel app neu'r GemStoriAp, rydyn ni'n gallu ychwanegu y gyrrych hwn yn yr ail rhanbarth ar y ochr de. Felly dyma'r cod tarddiad ar gyfer y bottom alysodi. Felly os yr un yn y golygydd VI yn pwyso ar y bottom dianc i entrydu mewn i'r fodd gorchymyn, ac wedyn pwyso ar yr lythren Y dwywaith, fel hyn, a wedyn ar y lythren P i bastio mewn. Na, rydyn ni'n gallu golygu yr presenoldeb o'r llinell hwn. Yn gyntaf, rydyn ni'n gallu troi y lluniannaeth o'r tag rychwant i fod yn newid math app, ac wedyn ar y digwyddiad cliciad i galw ar y ffythiant i newid math app. Ac wedyn, ar gyfer yr testyn ar gyfer y bottom yma, rydyn ni'n gallu creu rhyw fath o'r mynegiad ar gyfer rhyw fath o'r gweithrediad tri-rhaniedig neu tri-cydraniedig fel hyn. Yn gyntaf, yn y cyntaf cydran, mae gyda ni y proffoliad ar gyfer yr anwolyn hollfidol $eg hunaniaeth app. Os ydy'r hyn yn gyfartalu i'r llinyn GemStoriAp. Wedyn, a dyma'r arwyddocad o'r arwythnod gofynod i arddangos yr geiriau Gem Nofel app. Os yn amgen, a dyma'r arwyddocad o'r arwythnod gwahanol i arddangos y geiriau GemStoriAp. Wedyn, os ydych chi'n ychydig y ffeil ac yn llandadebu'r tudalen, a dyna fe. Ond nawr, dwi'n meddwl fe dylai y bottom GemStoriAp i fod yn uwchben yr bottom alysodi, oherwydd mae'n nid yn unig yn hirach, ond hefyd yn fwy gyffredinol neu yn uwch yn yr gwastadlun o'r cymwysiad, achos mae'r bottom alysodi yn perthnasu i'r alysodi y gêm cyfredol neu y farth o'r gêm cyfredol, ond mae'r bottom Gem Nofel app neu GemStoriAp yn perthnasu i'r farth o'r gêm yn y bras. Felly dwi'n mynd yn ôl i'r cod tarddiad ac dwi'n gallu pwyso ar y bottom dianc i entrydu i'r fodd gorchymyn ac wedyn pwyso ar y lythren D dwywaith ar gyfer delay neu godynnu fel hyn. Ac wedyn dwi'n gallu symud yn isod i'r llinell ar gyfer yr bottom newydd ac wedyn pwyso ar y bottom P i bastio mewn fel hyn, ac wedyn achub y ffel ac unwaith eto yn llandadebu fel hyn. A dyna ni. Nawr, dyma'r datganiad o'r ffythiant alysodi yn yr ffeil JavaScript amlrhyw offer.js. Felly i creu y ffythiant newydd, newid math app, rydyn gallu symud yr cychwr i'r llinell gyda'r ddiwedd o'r ffythiant olaf, fel hyn, ac wedyn rydyn gallu pwyso ar y bottom dianc, ac wedyn rydyn gallu pwyso ar y bottom ar gyfer y rhif 3, ac wedyn rydyn gallu pwyso ar y bottom ar gyfer y lythren Y dwywaith, ac wedyn mae'r tri llinell wedi ei alysgrifio i mewn i'r rhagod yn y cof, ac wedyn rydyn gallu pwyso ar y bottom P i bastio mewn fel hyn, ac nawr rydyn gallu pwyso ar y lythren D dwywaith i odynnu yr ail dywydd o'r ffythiant fel hyn, ac wedyn oherwydd mae'r llinell yn newydd godynwyd neu delayed wedi ei alysgrifio i mewn yn y rhagod yn y cof, a rydyn gallu symud y cychwr yn isod i'r datganiad o'r ffythiant, ac wedyn rydyn gallu pwyso ar y lythren P i bastio i mewn fel hyn. Ac nawr, rydyn gallu newid yr enw o'r ffythiant i newid math app
fel hyn. Ac nawr ydyn gallu ac i bethel. Nawr ydyn gallu mewn osod rhyw fath o'r effrawad fel hyn, dim ond i rhyddhau mae'r twp dim eraill yn gweithio yn iawn. Fel hyn. Felly os ydyn nawr yn lland debrydd y dalen, ac wedyn yn pwyso ar y bottom fel hyn, a dyna ni, dyma'r effrawad. Felly os mae'r hyn yn digwydd, mae angen i ni i newid y cyfeiriad o'r tudalen yn ôl i'r tudalen y cam ddim, ac hefyd i rhoi mewn yn y cyfeiriad o'r tudalen y parametr ar gyfer y math app, sydd nawr wedi ei newid i'r game Nofel app fel hyn. Nawr, rydyn nhw wedi defnyddio y prydoledd yn y gwrthrych y ffenestr i newid fe i'r index.php gyda'r parametr o'r math yn cyfartalu i cam ddim ac y parametr o'r math app yn cyfartalu i game Nofel app. Nawr, os rydyn nhw'n ychydig fel ac yn lland y debri, ac wedyn clicio ar y bottom, a dyna fe. Ynglŷn at y gosodiadau hollfeidol sydd yn berthnasol i'r app, mae gyda ni y doler ag hunaniaeth app ac hefyd y doler ag enw app. Felly, os y fyddem ni i newid yr enw o'r app oddi wrth GemStoriAp i Game Nofel app, ac hefyd yr hunaniaeth perthnasol, mae angen i ni i newid yr amwolion hyn hefyd. Ac hefyd, os rydyn yn achwilio ar gyfer yr blaendodiad XSA tanillellu, fel gwrbyllwyd o'r blaen, os rydyn eisiau i cadw y data oddi wrth un fath o'r app, ac wedyn i rychbynio neu waredenu i'r fath arall o'r app, ond yn y cyfamser i gadw y data yn gwahanol ar gyfer bob un ohonynt, mae angen i ni i gyffredinolhau yr echlysur o'r bob defnyddiad o'r blaendodiad XSA gyda'r enghraifft amwylin hollfeidol. Felly, yn gyntaf dim mynd i creu yr amwylin hollfeidol ar gyfer yr blaendodiad fel hyn, ac wedyn ar gyfer pob un echlysuriad o'r blaendodiad i alasod fe, sef yr gwerth lythrennol gyda'r gwerth yr amwylin fel hyn. Fan yma, yn ytrach na defnyddio y tanillell ar y terryniad o'r blaendodiad XSA, dwi'n nawr wedi newid y blaendodiad i fod yn unig y lythrennau XSA, ac os rydyn edrych ar y ffwythiant JavaScript ddydymio, mae angen i ni i atgoffa ein hunain, mae'r holl tanillau fan yma yn y iaith JavaScript rhanbarth o'r cymwysiad ar gyfer yr amwylin llinyn yn yr iaith PHP. Felly dyma'r rheswm pam mae'r cydatodiad o'r amwylin i'r gwerth yn yr llinell yma yn edrych mor dieithr, achos fan yma enghraifft ar y llinell 302 rydyn yn angen yn gyntaf i mewnasod yr gwerth lythrennol, sef tanillell text stori i mewn i'r ffwythiant neu llwybydfordd gyda ni'r doddiad, ac wedyn mae angen i ni i blaendodi blaendodiad XSA diflaen i'r tanillell text stori, ond mae'r blaendodiad hwn yn ei cynnwys yn yr amwylin PHP, nid yn yr amwylin JavaScript. Felly ar gyfer hyn mae angen i ni i defnyddio y single dyfnod, achos roedd yr amwylin PHP yn defnyddio gyda'r single dyfnod.
Os roedd ei wedi dechrau gyda'r dyfynod, felly i cydnodoli neu adeiladu y llinyn ar gyfer amrywiolyn yn yr iaith PHP, fe buasai i ni angen i defnyddio yr dwbl dyfynod hefyd. Ond nawr, fan yma, rydyn yn cydnodoli yr amrywiolyn PHP i mewn i'r gwerth JavaScript trwy defnyddio yr arwythnod ar gyfer y cydnodoliad yn PHP sef y llawn atalnod ac rydyn hefyd yn defnyddio y single dyfynod. Hefyd, rydyn yn defnyddio y blaendodiad XSR tanlinllell yn llawer o'r leoedd yn yr fel JavaScript aml offer.js. Felly mae'n angen i ni yn y dechreuad o'r rhediad o'r PHP i galed godio i mewn i'r rhyw fath o gwastadolyn a gwerth lythrennol o'r blaendodiad. Felly, os rydyn yn dadansoddi y dechreuad o'r dudalen HTML ar y dechreuad, mae eisoes gyda ni yr adran ar gyfer yr JavaScript, lle rydyn eisoes yn gosodi y gwastadolyn yn yr amgylchiad JavaScript ar gyfer yr gwastadol amrywiolyn eg hunianaeth app. Felly, rydyn yn gallu gwneud yr un peth yn yr un modd fel hyn. A dyna ni ar y llinell 111. Nawr, yn yr aml offer.js, rydyn yn gallu alusod pob achlysur o'r blaendodiad hwn gyda'r gwastadolyn yn defnyddio y cystrawen berthnasol i'r iaith JavaScript, sef gyda'r arwythnod ychwaneg i cydnodoli y blaendodiad ar y tu blaen yn ytrach na defnyddio'r arwythnod PHP y llawn atalnod fel hyn. Ac felly, rydyn gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr achlysurau eraill hefyd. Fel hyn, ac fel hyn, ac ati. Beth sydd yn eithriadol yn defnyddiol yn yr amgylchiad golygydd VI yw, dwi'n gallu achwilio ar gyfer yr patrwm fel enghraifft yr dwbl dyfynod XSR fel hyn, trwy pwyso ar y botwm ddianc, ac wedyn y gwahanod, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn y o slais ar gyfer y dianc oddi wrth y dwbl dyfynod, ac wedyn y llythrennau XSR, ac wedyn y tanlinllell fel hyn, ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar y dodiad fel hyn. A dyma'r gyntaf achlysur. Wedyn dwi'n gallu mewnbynnu yr amrywiolyn fel hyn, trwy'r lleoli y cychwyn ar yr dwbl dyfynod, ac wedyn i pwyso ar yr lythren I yn y fodd gorchymyn fel hyn, ac wedyn i fewnbynnu yn uniongyrchol yr enw o'r amrywiolyn fel hyn, ac wedyn yr arwythnod ychwaneg. Ac nawr dwi'n gallu pwyso ar y botwm dianc unwaith eto, ac wedyn y llythren N ar gyfer yr achlysur nesaf, ac unwaith eto, ac nawr dwi'n gallu pwyso ar yr arwythnod llawn atalnod neu pwynt fel hyn, ac mae'n hunan symudol neu hunan weithredol yn mewnnosod neu aladrodd ar un gweithrediad fel o'r blaen, ac unwaith eto, ac mae'r hyn yn arbed mor gymaint o'r gwaith. Nawr, wedi cwblhau yr gweithrediad ar gyfer pob un achlysur i gyd yn y ffeil, dwi'n dychwelyd i'r safle neu'r lleoliad dechreuedig. Nawr, dwi'n gallu leoli y cychwyn ar yr lythren egg, ac wedyn dwi'n gallu mewnbynnu yn gyntaf yr rhif 3, ac wedyn y lythren X. Ac mae'r hyn yn dileu y 3 lythren, ac wedyn dwi'n gallu pwyso ar yr lythren N unwaith eto, ac wedyn leoli y cychwyn, ac wedyn nawr dwi'n gallu mewnbynnu neu pwyso ar y botwm ar gyfer yr llawn atalnod i aladrodd y gweithrediad olaf fel hyn. A dyna ni, dwi'n gallu parhau yn y un fodd. Ac mae'r hyn hefyd yn arbed mor
gymaint o gwaith hefyd. A dyma'r pŵer o defnyddio golygydd fel VI gyda'r swyddogaethau mewn adeiladwyd I mewn yn y meddylwedd. Ac ati. Nawr, y peth nesaf yw I llandebri y tudalen ac wedyn I prawfholi yr holl rhybeddiad o'r cylchdro o'r gêm oddi wrth y dechreuad i'r diwedd. Nawr mae gyda ni yr negesion gwall ar y sgrin. Felly os ydyn nhw'n edrych ar llinell 172, mae'r neges gwall yn digwydd oherwydd ydyn nhw'n yn y cod ar gyfer PHP yn ytrach na'r JavaScript. Felly mae'r defnyddiad o'r single dyfynod ar ôl yr dwbl dyfynod yn anghywir. Felly, I datrys y problem hyn, mae'n unig angen I dileu y single dyfynod, ac wedyn I alusod yr un arall gyda'r dwbl dyfynod fel hyn, neu yn hytrach I dileu yr dwbl dyfynod ar y dechreuad hefyd o'r mynegau ar gyfer yr anwolyn oddi wrth y parameter ar gyfer yr cyrchu fel hyn. Felly os ydyn na yn ychyb ac yn llandebri, mae angen I ni I wneud hefyd yr un peth ar y llinell 175 fel hyn. A dyna ni. Nawr, rydyn ni'n gallu parhau gyda'r prawfholiad os rydyn ni'n gyntaf clicio ar yr tab ar gyfer y cymwysiad fel hyn. Ac na, rydyn ni'n gallu dechrau ar y dechreuad trwy pwyso ar yr botwm alusodi fel hyn. Ac wedyn dewis amrywiaeth o eriau fel hyn. Ac wedyn I parhau fel arferol. Ac wedyn I clicio ar y botwm llawrythol fel hyn. Ac wedyn I wirio y cymwysiad sydd yn edrych yn iawn. Nawr os rydyn yn ail dechrau yr cylchdro nesaf fel hyn, ac wedyn I parhau gyda'r prawfholiad. Nawr, os dwi'n yn defnyddio rhai o'r geiriau Ychwanegwyd ar y uwchben o'r testyn flwch fel JKR ac hefyd yr FHR fel hyn, mae rhain yn cael ei godynnu oddi wrth y rhestr yn uwchben ac yn ei gosodi I mewn i'r del ystorfa XSA Ychwanegwyd 2. Nawr, os ydyn nhw'n clicio unwaith eto ar y botwm llawrythol fel hyn, ac mae'r allbeniad yn edrych yn iawn. Felly os ydyn ni nawr yn dechrau y cylchdro nesaf, ac wedyn os ydyn ni yn gwirio yr cymwysiad o'r XSA Ychwanegwyd, mae'r hyn yn unig yn gynnwys y dau gair sydd ddim yn JKR neu FHR. Felly mae pob dim yn edrych yn iawn. Nawr, anglyn at y botwm I newid y math o'r app, sef fan yma mae gyda ni yr game Nofel app. Felly mae'r hyn yn galw ar y ffythiant newid math app, ac mae'r ffythiant hyn yn ail cyfeirio yr cyfeiriad o'r tudalen i'r un fel PHP, ond gyda'r parameter o'r math app gosodwyd I game Nofel app. Felly dyma'r adran ar gyfer yr amdymig yn yr fel index.php ar gyfer yr math o'r tudalen yn cam ddim ar gyfer yr achebiad o'r gwerth o'r parameter y math app. Dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu
achub hyn yn y leol ystorfa, ond yn y cyfamser, rydyn ni'n gallu ei rhoddi i mewn yn yr cyfeiriad o'r tudalen, ond yn gyntaf ar y brig o'r index.php, rydyn ni'n gallu parafoli ar gyfer yr parameter fel hyn. Felly, fan yma, ar llinell 8 i llinell 14, rydyn ni'n yn gyntaf parafoli ar gyfer os ydy'r parameter math app yn bodoli ac nid yn gwag os ydy. Wedyn, os ydy'r parameter yn cyfartalu i'r game Nofel app, wedyn, i ail-benodi yr amniwolion hollbydol i gynnwys yr data berthnasol cywir, sef ar gyfer y doler ag hunaniaeth app i fod yn game Nofel app, yr doler ag enw app i fod game Nofel app, ac yr doler ag blaendodiad i fod GNA. Wedyn, by'n angen i ni i benodi y gwerth i mewn yn yr leol ystorfa i archwiliadau y fath o'r app a ydy ei yn game Nofel app neu GemStoriAp, fel hyn. Felly, ar llinell 127, un o'r gyntafbedd sydd yn digwydd yw i benodi yr XSA hunaniaeth app yn y leol ystorfa, ac mae'r llinell hon allan o'r adran ar gyfer y cod tarddiad PHP. Mae'n un yn ddirweddol yr cod HTML. Felly, yn y sefyllfa hon, mae angen os ydyn ni eisiau i gerchu y gwerth oddi wrth yr amniwolyn PHP i creu adran bach i mewn yn yr ongl cronfachau gyda'r gofynodiau, ac wedyn yr gar PHP ar dechreuad, ac wedyn yr gorchymyn i adleisio yr llinyn yn y doler ag hunaniaeth app, ac mae'r hyn yn allbennu y gwerth yn yr amniwolyn hyn i mewn i'r llinyn JavaScript sydd hefyd ei hunain i mewn yn yr adran ar gyfer yr cod JavaScript i mewn yn yr cod tarddiad HTML. Felly, os rydyn ni'n yn ychyb y ffeil ac yn llandebru y dudalen, wedyn os rydyn nawr yn clicio ar y botwm game Nofel app, nawr mae gyda ni neges gwach, meddygai a niffinwyd, XSA defnyddiwyd, ac os rydyn yn edrych ar y parameter yn y cyfeiriad, mae'n hynny yn gwir achos rydyn yn defnyddio yr GNA defnyddiwyd yn hytrach na'r XSA defnyddiwyd. Felly, ar llinell 189, mae'r menegau yn dal yn disgwylio ar gyfer yr XSA defnyddiwyd, oherwydd mae'r amniwolion hollbydol doler ag blaendodiad yn dal yn XSA yn hytrach na'r GNA. Felly, os rydyn yn atgoffa eu hunain, ydyn yn ailbenodi yr doler ag blaendodiad i fod yn GNA os y mae'r parameter math app yn bodoli yn y cyfeiriad. Felly, dwi'n meddwl y datrysiad symlaf yw pob tro ydyn ni'n ailgyferio y dudalen i gyfeiriad newydd drwy'r PHP, mae angenrheidiol i benodi y parameter math app, sef yn yr achlysur hwn i fod yn game Nofel app, fel hyn. Fel dasg gweld ar y gwelod o'r sgrin, dwi'n yn archwilio ar gyfer pob un achlysur o'r llinyn llawn atalnod lleoliad, a dyma'r lleoliad lle mae'r lleoliad o'r ffenestr yn cael ei ailgyferwyd i'r cyfeiriad newydd. Felly, mae'r hyn yn yr iaith JavaScript mewn ysodwyd imiwn yn yr iaith PHP fel llinyn. Felly, ac erbyn hyn, mae angen i ni i defnyddio yr arwythnodiau yn yr JavaScript ac hefyd yn yr PHP i cydotodi y parameter newydd, sef math app imiwn yn y cyfeiriad yma fel hyn. Yn gyntaf, dwi'n defnyddio yr arwythnod ar efo cydotodiad yn y iaith JavaScript, sef yr arwythnod ychwaneg, ac wedyn, oherwydd mae'r llinyn yn y JavaScript yn ei cynnwys yn yr dwbl dyfnod yn yr achlysur yma, dwi'n defnyddio y dwbl dyfnodau i cynnwys yr gwerth oddi wrth yr amniwolyn oddi wrth y PHP. Nawr, oherwydd mae'r holl adran yma yn yr cod
JavaScript ac HTML cynnwyswyd union yn y single dyfynod. Dwi'n yn defnyddio y single dyfynodau i cynnwys yr gwerth oddi wrth yr anwybolyn yn yr PHP ac hefyd yr llawn atalnodau neu'r pwyntiau ar gyfer yr arwythnod ar gyfer ychwaneg yn y iaith PHP. Nawr, dwi'n yn mewnwysod y gwerth ar gyfer yr parameter math app ac hefyd dwi'n yn mewnwysod y parameter math app gyda'r arwythnod cyfartalu union yn yr cyfeiriad newydd. Ac fan yma, mae'r arwythnod ampersand hefyd, yr arwythnod ar gyfer y cydotodiad union yn yr cyfeiriad ar gyfer yr dudalen. Nawr, ar yr achlysur neu'r lleoliad nesaf o'r llinyn lleoliad, mae angen i mi i wneud yr un beth fel hyn. Ac wedyn i'r lleoliad nesaf, fan yma. Fan yna, roedd angen i mi yn unig i bwyso ar yr botwm llawn atalnod i aladrodd y gweithrediad olaf, a dyna'r achlysurau i gyd, dim ond y tar ohonynt. Felly os ydych nawr yn acuba ffel ac yn llawn dyblu'r dudalen, ac wedyn yn mynd yn ôl i'r cam ddim. Ac wedyn os rydyn ni'n clicio ar y botwm Game Nofel App, ac wedyn ar yr botwm iawn, a dyna ni. Nawr os rydyn ni'n edrych ar yr leol ystorfa, dyma'r dodiad newydd ar gyfer yr XSA hunaniaeth app sydd ar y foment Game Nofel App. Yn sydd ymlaen, dwi'n yn gallu sylw y gyntaf beth sydd yn wael amdano fe, sef fod rydyn ni'n wedi clicio ar y botwm ar gyfer Game Nofel App ac mae'r botwm yn troi yn y geiriau i GemStoriAp. Mae'r teitl o'r gwefan app yn dal yn GemStoriAp. Fe dylai hyn i fod yn Game Nofel App. Felly os rydyn ni'n edrych ar yr cod ar gyfer y peniad ar y llinell 149, rydyn ni'n gallu gweld mae'r geiriau hyn wedi eu codio yn llithronol i mewn i'r cod HTML. Felly rydyn ni'n gallu alasod hyn gyda'r anwybolyn fel hyn. Nawr dwi'n wedi troi yr cymwysiad o'r tag ar gyfer yr rychwant ar gyfer y teitl i'r anwybolyn $egg enw app. Felly os rydyn nawr yn acuba ffel ac yn llawn dyblu, a dyna fe. Y teitl cywir nawr yn arddangos ar dudalen. Felly os ydw i'n nawr yn clicio ar y botwm GemStoriAp, beth sy'n digwydd? Dim byd o gwbl. Felly dyma'r ffwythiant yn y JavaScript sydd yn rhedeg pan mae'r botwm yn cael ei clicwyd, sef y ffwythiant newid math app, ac mae'r gwerth ar gyfer y math app wedi ei cael ei godio i Game Nofel App. Felly rydyn ni'n gallu newid hyn i ryw fath o'r anwybolyn fel hyn. Nawr ar y daganiad o'r ffwythiant newid math app, ac da ni y parameter ar gyfer y daganiad, sef y P math app sydd y ffwythiant yn derbyn, ac wedyn mae'n rhoddi yr anwybolyn hyn fel parameter ar gyfer yr lleoliad newydd ar gyfer yr dudalen. Ond nawr mae angen i ni i cymwysio at newid hwn union i'r cod sydd yn galw ar y ffwythiant. A dyma fe ar y llinell 174 yn y ffel index.php. Felly fan yma rydyn ni'n gallu gwneud neu mewnwysod y gweithrediad 3 cydaniedig arall fel yn digwydd yn chwirach ar y llun llinell, sef fan yma os ydy'r anwybolyn hollfedol $egg hunaniaeth app yn gyfartalu i GemStoriAp, wedyn i roi mewn y gwerth berthnasol. Felly fan yma, oherwydd rydyn ni'n defnyddio y single dyfnod ar gyfer yr ffiniau o'r anwybolyn ar gyfer yr anwybolyn PHP, ac hefyd rydyn ni'n defnyddio y dwbl dyfnod ar gyfer yr ffiniau ar gyfer y gosodiadau o'r credoleddau union yn y credoleddau ar gyfer yr cod HTML. Felly mae angen i ni i dianc oddi wrth yr dyfnod fan yma rydyn ni'n defnyddio
y sengl dyfnod ar gyfer yr ffynau o'r gwerth i rhoddi imiwn i'r ffythiant newid math app, ac wedyn yr hynny ni yn defnyddio y sengl dyfnod heb yr o-slais dianc i cydydodi yr gwerth oddi wrth yr gytrydiaeth tri chydrannedig fan yma os ydy'r amrywolyn dod ag hunaniaeth app yn gyfartalu i'r GemStoriAp, wedyn i asbynnu Nofel app. Ond os yn angen i asbynnu GemStoriAp. A dyna ni, os ydyn nawr yn achub y ffeil ac yn llanderdyfru dudalen, a wedyn yn clicio ar y botwm, nawr mae'r swyddogaeth yn gweithio yn wych. Nawr wedi dewis yr fodd o'r Nofel app, rydyn ni'n gallu dadansoddi yr gwerthau yn yr leo ystodfoedd ar gyfer yr XSA hunaniaeth app. Nawr mae'n dweud Nofel app sydd yn cywir. Felly os ydyn nawr yn clicio ar y botwmau sydd yn wybydus fel hyn, a wedyn clicio ar y botwm nesaf. Nawr, mae gyda ni yr leo ystodfoedd newydd gyda'r blaendodiad GNA, ond nawr dwi'n gallu sylw mae'r teitl ar yr cam 2 yn anghywir achos fe ddylai hyn i fod Nofel app yn ytrach na'r GemStoriAp, ac os ydyn ni'n yn dadansoddi y cymwysiad o'r gyfeiriad, ydyn ni'n gallu darganfod y rheswm ar gyfer hyn yw ydyn ni'n diffygio yr parametr ar gyfer yr math app. Felly os ydyn nawr yn atodi y parametr math app imyn yna fe ac yn ei benodi i fod yn Nofel app fel hyn. A dyna ni, mae'r teitl gywir nawr yn arddangos ar yr peniad. Felly, pan ydyn ni'n edrych ar yr cod tarddiad ar gyfer yr botwm nesaf, mae'r hyn yn galw y ffwythiant dudalen nesaf ar dudalen y cam 1, ac wedyn ar dudalen y cam 2, mae'r hyn yn galw y ffwythiant dudalen cam 2 nesaf, ac wedyn os ydyn ni'n edrych ar yr cod tarddiad ar gyfer yr botwm al dechrau ar y dudalen cam 3, mae'r hyn yn galw yr ffwythiant al dechrau. Felly ar yr dudalen cam 1, lle mae'r botwm nesaf yn galw ar y ffwythiant dudalen nesaf, mae'r ffwythiant hwn yn albenodi y gwerth o lleoliad o'r ffenestra sydd yn newid y dudalen ar borior i'r cyfeiriad newydd. Ar y llinell hon, rydyn ni'n gallu atodi yr amrywolyn hollfedol sef hunaniaeth app oedd wedi ei ysodi imiwn i'r amgylchiad JavaScript yn yr ffeil PHP fel hyn. Felly os ydyn nawr yn achub y ffeil ac yn llanderdyfru dudalen fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm blaenorol, mae'r neges gwall nawr yn digwydd sy'n dweud gwellrych nid darganfywyd oherwydd mae'r cystawyn yn y gyfeiriad yn anghywir achos ydyn yn defnyddio yr arwythnod ampersand sef yr arwythnod ar gyfer yr atodiad yn ytrach na'r os ydy hwn yr parametr gyntaf mae angen i defnyddio yr arwythnod gofynod fel yr dechreuad o'r rhestr o parametr. Felly, beth sy'n digwydd yw, os ydyn yn dadansoddi y cod tarddiad yn ychydig tu blaen i'r llinell lle mae ardyn yn algyferio yr dudalen y porior, fan yma ar llinell 182, ydyn yn prafholi ar gyfer yr patrwm yn yr cyfeiriad yr dudalen newydd, os ydy ei yn cydgymaru gyda'r index.php ac wedyn yr gofynod math yn cyfartalu i cam rhywbeth, wedyn i cydydodi yr data ar gyfer y parametr ar gyfer y rhesau, ond fan yma ydyn hefyd yn gallu atodi rhafholiad yn ychwanegol os yn angen, enghraifft os yn angen, os ydy'r amrywolyn p llwybr yn cydgymaru gyda'r index.php ac wedyn yr arwythnod
gofynod, neu os nag ydy yn cydgymaru gyda'r patrwm hwn, gyda'r gofynod, I mewnysod yr gofynod gyda'r math yn cyfartalu I cam dyddym fel hyn. Sef, fan yma, os angen, os ydy'r P llwybr ddim yn cydgymaru gyda'r patrwm index ac wedyn y llawn atalnod PHP ac wedyn yr gofyniad. Wedyn, I atodi y gofynod math yn cyfartalu I cam dyddym ar y diwedd o'r P llwybr. Felly os yr un nawr yn ychyb y ffeil ac yn llawn dyfrio fel hyn, ac wedyn yn clicio ar y botwm blaenorol, a dyna ni. Nawr mae angen I clicio ar y botwm sydd yn wybydus fel hyn. Ac wedyn ar y botwm nesaf. Nawr os rydyn yn edrych ar yr ffwythiant tudalen cam 2 nesaf, mae'r hyn yn galw yr un ffwythiant fel o'r blaen, sef tudalen nesaf. Felly os rydyn yn parhau gyda'r tudalen cam 2 fel hyn, ac wedyn yn clicio ar y botwm nesaf, nawr mae'r teitl yn gywir, oherwydd os rydyn yn edrych yn y cyfeiriad, mae gyda ni y parametr math app yn gyfartalu I Nofel app oedd ei penodwyd yn yr ffwythiant tudalen nesaf fel o'r blaen. Ac nawr os rydyn mewnbynnu y geiriau fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm llawrlwytho, ac wedyn ar y ffeil allbyniad, ac mae'n edrych yn iawn, ac wedyn os rydyn nawr yn edrych ar yr ffwythiant al dechrau, fan yma ar y llinell 363, mae angen I ni I cydadodi y parametr ar gyfer y math app fel hyn, ac hefyd y parametr ar gyfer y math I arwain yn ôl i'r cam dyddym fel hyn. Nawr os rydyn yn acib y ffeil, ac wedyn yn llawn dyfri fel hyn, ac wedyn achos y 10 eiliad, ac wedyn clicio ar y botwm llawrlwytho, ac wedyn ar y botwm al ddechrau fel hyn, a dyna ni, rydyn yn dal yn yr Nofel app yn ytrach na GemStoriAp, ac ynglyn at y safle yn yr adnodd data ar gyfer y Nofel app, rydyn ar yr safle 5 ar 20 ac ynglyn at yr safle ar gyfer yr GemStoriAp, rydyn ar y safle 2 ar 20. Felly, ynglyn at yr pethau I wneud ar gyfer y newid hwn, ar gyfer yr gyntaf pwynt, rydyn yn gallu mynosod yr prydryllen Y gyda'r y bechnod ar gyfer cwblhawyd fel hyn. Achos rydyn wedi gosod y parametr math app yn gyfartalu I rhywbeth, ac ynglyn at yr ail pwynt, angen i'n pendodi teitl o'r nofel y gyntaf peth. Mae'r hyn yn dal yn allan sefydlig. Ynglyn at y pwynt 3, dim angen I cynnwys y brawddegau efenwyd yn y GemStoriAp. Mae'r hyn hefyd yn dal yn all-sefylliedig. Ynglyn at y 4 pwynt, blaendodiad gwahanol yn y lleol ystyrfa, sef XSA nofel, nid XSA. Wel, yn y diwedd, rydyn ni wedi penderfynu I defnyddio yr blaendodiad XNA yn ytrach na'r XSA neu'r XSA nofel. Felly, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu gosod yr briflythren Y gyda'r y bechnod ar ochr hefyd fel hyn. Ynglyn at y 5 pwynt, rhaid o fotwm ar gyfer GemStoriAp neu Nofel app. Wel, rydyn ni wedi creu y fotwm newydd, felly dwi'n meddwl rydyn ni hefyd gallu mynosod y briflythren Y gyda'r y bechnod ar gyfer hyn hefyd fel hyn. Ac rydyn ni gallu troi y gair neu blaendodiad radio I yn unig y botwm fel hyn. Ac hefyd dwi'n mynd I newid yr blaendodiad XSA nofel I XNA fel hyn.
Wedyn, ynglyn at y teitl ar gyfer y nofel, os ydy'r math app yn game nofel app, ni'n gallu gofyn am hyn ar y dechreuad, os ydy'r teitl yn diffygio oddi wrth leol y storfa fel hyn. Fan yma ar llinell 129, rydyn yn rhoddi data yn leol y storfa ar gyfer egna teitl nofel i mewn i'r rhoddiolyn teitl nofel, ac wedyn, os ydy'r hunaniaeth app yn gyfartalu i game nofel app yn tedu i mewn i'r ardal amsymig hwn, ac wedyn, os ydy'r teitl nofel yn gyfartalu i nôl neu yn gyfartalu i gwagder, wedyn i yntedu i mewn i'r ardal amsymig hwn, ac wedyn i yntedu i mewn i'r dolyniad tragweddol, achos mae'r dolyniad yn rhedeg trafod y gwerth 1 yn bodoli fel gwir, wedyn i gymell teitl oddi wrth defnyddio'r trwy'r ffwthiant cymell yma gyda'r neges atolwg, mewn bynnwch y teitl ar gyfer y nofel yn fwy nag 10 arwythnodiau, ac wedyn rydyn yn prawfholi ar gyfer hyd o'r llunen mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr os mae'n ein fwy nag 10 o arwythnodiau i torri allan o'r dolyniad, ac wedyn i achub teitl i mewn yn leol y storfa ar doddiad gyda'r allwedd egna teitl nofel. Felly os rydyn nawr yn achub y ffel ac yn llawn deblu fel hyn, nawr dyma'r cymell. Felly os rydyn nawr yn mewnbynnu rhywbeth fel nofel, nawr mae'n dweud atolwg mewnbynnwch y teitl ar gyfer y nofel yn fwy nag 10 arwythnodiau. Felly ar gyfer hyn, rydyn gallu mewnbynnu rhywbeth fel anrheg anefarol fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm iawn, a dyna ni. A dyma'r doddiad yn y tab cymwysio ar gyfer leol y storfa egna teitl nofel, mae'n dweud anrheg anarferol. Nawr rydyn gallu parhau gyda'r game nofel app fel arfer, ac wedyn pwyso ar y botwm nesaf, ac wedyn mewnbynnu diffiniadau ar gyfer y geiriau anwybydus, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf unwaith eto. Nawr rydyn yn gallu dileu y brawddegau erbynwyd fel hyn, ac wedyn mewnbynnu y geiriau fel hyn. Nawr rydyn gallu clicio ar y botwm llawrythol. Nawr mae'n dweud mae angen i defnyddio y testyn canlynol yn y stori un diwrnod yr oedd non yn cerdded i lawr y stryd pan welodd. Mae'r hyn yn angenrheidiol yn y game nofel app. A dyma'r ffwthiant lle mae'r testyn yn cael ei gwirio cyn y llawrythiad o'r ffel neu ei allbyniad. Felly ar gyfer erfyniadau ar gyfer y testydau, sef ar gyfer XSA TXT1 ac hefyd XSA TXT2, rydyn yn gallu mynosod a prawfholiad ar gyfer hunaniaeth app i erbyn y rhain yn unig os ydy'r hunaniaeth app yn GemStoriAp fel hyn. Nawr mae'r gwiriadau ar gyfer testunau neu brawddegau erbynwyd yn digwydd os ydy'r hunaniaeth app yn unig yn GemStoriAp. Ac wedyn yn isod, mae'r unwedd sefyllfa yn cymwysio os ydy'r hunaniaeth app yn GemStoriAp, wedyn i genedlaethu teitl ar gyfer y stori, ac nawr dwi'n wedi creu ardal amsymig ar gyfer prawfholiad hwn, ond yn edrych na defnyddio amwywolion fel gwasadolion, dwi'n mynd i addasu nhw fel hyn, achos mae'r amwywolion stori ddim yr unig un sydd yn cael ei defnyddio yn y ffwthiant yma allan o'r ardal amsymig yma. Felly, dwi'n mynd i datganu fe fel rhoddiolyn fel hyn ar y llinell 249, ac wedyn, os ydy'r hunaniaeth app yn gyfartalu i'r game nofel app, dwi'n yn gallu
cyrchu yr penod gyfredol oddi wrth y leol o storfa. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu penodau hyn i fod yn penod 1 ar yr un amser pan rydyn ni'n penodi y teitl ar gyfer y nofel fel hyn. Ar llinell 137. Felly, os rydyn nawr yn llanderdebu'r dudalen fel hyn, ac wedyn achos y 10 eiliad, ac wedyn clicio ar y botwm llawrwytho, a dyna ni. Nawr, os rydyn ni'n edrych ar yr allbyniad, mae'r teitl yn nôl. Felly, y cam nesaf yw i datrys hyn. Nawr, beth yn digwydd yw, os ydy'r eg hunaniaeth app yn gyfartalu i game nofel app, ydyn ni'n ymgyrchu yr rhoddiolyn newydd, sef penod, oddi wrth yr leol o storffer ar y dodiad eg NA, penod cyfredol. Os ydy'r gwerth yma yn nôl neu gwagdar, wedyn i penodi yr amrywolyn i fod yn 1, ac wedyn i benodi y dodiad i mewn yn y leol o storfa ar gyfer yr eg NA, penod cyfredol, i fod yr un gwerth fel yr amrywolyn, sef 1, ac wedyn i benodi y teitl o stori i fod yn penod gwacle, ac wedyn y gwerth o'r amrywolyn penod. Nawr, os rydyn yn llanderdebu'r dudalen, ac wedyn achos 10 eiliad, ac nawr, os rydyn yn clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn clicio ar y allbyniad, nawr mae'r nôl yn dal yn bodoli yn y teitl. Felly, os rydyn yn dadansoddi y cod tarddiad, fan yma ar y llinell 264, rydyn yn diffygio y ffwythiant i drosffurfio yr allbyniad o'r leol o storfa i'r fath o'r llunen. Felly, os rydyn yn menysod y ffwythiant llunen fel yma ar llinell 264, ac wedyn yn archif y ffeil, ac wedyn yn llanderdebu y dudalen, ac wedyn achos y 10 eiliad unwaith eto, ac wedyn clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn ar y allbyniad, a dyna fe, dyna'r teitl ar gyfer yr penod yma, y penod 1 o'r nofel. Nawr, pan rydyn yn clicio ar y botwm i aildechrau ar gyfer y cylchdro nesaf, mae angen i ni i cynyddu yr rhif yr penod cyfredol gyda'r gwerth 1. Felly, rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn y ffwythiant aildechrau fel hyn. Felly, fan yma, ar llinell 373, dwi'n yn gyntaf yn prawfholi ar gyfer yr eg hunaniaeth app, os ydy ei yn gyfartalu i game nofel app. Wedyn, i gyrchu yr gwerth neu data oddi wrth y leol o storfa ar gyfer yr allwedd neu dodiad eg NA, penod cyfredol, sef fan yma, eg NA, penod cyfredol, sef ar y foment y gwerth 1. Wedyn, os ydy'r amrywolyn yn nôl neu yn gwagdar, i penodi yr amrywolyn i fod yn 1, ond os yn amgen i trosnewid y gwerth i fod yn rhif, ac wedyn i cynyddu gyda'r 1, ac wedyn i effro y gwerth, ac wedyn i dachwedyd allan o'r ffwythiant ar gyfer yr archwiliad hwn. Felly, os rydyn nawr yn archif y ffeil, ac wedyn yn llanderdebu, ac wedyn achos 10 eiliad, ac wedyn clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn clicio ar y botwm aildechrau. Nawr, mae gyda ni yr rhif 2, sydd yn gywir. Felly, os rydyn nawr yn clicio ar y botwm iawn, mae'r leol o storfa yn dal yn parhau yn y gwerth 1. Felly, nawr mae angen i ni i diweddaru y gwerth yn yr leol o storfa gyda'r gwerth diweddaraf fel hyn. Fan yma, ar llinell 379, dwi'n yn penodi y dodiad eg NA, penod cyfredol, i fod yr un gwerth fel yr amrywolyn penod cyfredol oedd yn newydd cynnwyddyd. Felly, os rydyn nawr yn archif y ffeil ac yn llanderdebu'r dudalen, ac unwaith eto ar ros o 10 eiliad, ac wedyn clicio ar llawrwytho, ac wedyn clicio ar aildechrau, a dyna ni. Nawr mae'r gwerth yn yr eg NA penod cyfredol wedi ei cynnwyd i'r 2, ac wedyn os rydyn nawr yn parhau gyda'r
cylchdro fel hyn, ac wedyn cliciwch ar y botwm nesaf, ac wedyn mewnbynnu y diffiniadau fel hyn, ac wedyn ar y botwm nesaf, ac wedyn mewnbynnu yr geiriau, ond yn gyntaf mae angen i ni i gael gwared o'r brawddegau ar gyfer y GemStoriAp. Felly, os ydyn ni'n edrych ar y ffwythiant cychwyn tudalen cam 3, ac wedyn at y prawfholiad ar llinell 592, os ydy'r cymwysiad o'r TXT stori yn gwacter neu yn nôl, wedyn i ysodi yr dodiadau ar gyfer yr XSA, TXT stori, XSA, TXT1 ac hefyd XSA, TXT2, ydyn ni'n gallu mynynsod y rhain i mewn yn yr ardal ymrysmeg ar gyfer y prawfholiad ar gyfer yr amrywolyn hunaniaeth app os ydy ei yn GemStoriAp fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n anhygub y ffail ac wedyn yn Llanydeblu tudalen ac wedyn mynynsod y geiriau, ac wedyn cliciwch ar yr botwm llawrlwytho, ac wedyn ar y testyn, ac mae'n edrych yn iawn. Nawr, os ydyn yn Llanydeblu unwaith eto, ac wedyn cliciwch ar y botwm diddymo, nawr mae'r neges gwall yn arddangos sydd yn dweud cythrych ddim dargon bywyd. Felly mae'r hyn yn digwydd oherwydd os ydyn yn edrych ar yr cyferiad, ydyn yn diffygio yr arwyddnod yr gofynod ar gyfer y dechreuad o'r parametr ar gyfer y cyferiad. Felly, i datrys y broblem hwn, mae'n unig. Beth syml o mynynsod yr gofynod i mewn yn y cyferiad fel hyn, ac wedyn yr parametr ar gyfer y math i fod yn camdyddym fel hyn. Nawr, os ydyn yn mynd mewn yn ôl i'r tudalen diweddaraf, ac wedyn yn Llanydeblu, ac wedyn yn clicio ar y botwm diddymio fel hyn, nawr mae'n gweithio. Felly, os ydyn nawr yn dewis yr GemStoriAp fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn llenwi y bylchau fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf. Nawr mae'r testyn blwch yn gwag. Os ydyn yn edrych ar yr prawfholiad, mae'r gwacter achosid gyda'r gwall yn y prawfholiad, achos ydyn ni wedi trawsnewid yr allbyniad o'r leol ystyrfa ar gyfer yr TXT stori yn y leol ystyrfa i fod yn y bardd o llunen. Felly mae angen y gwerth o nôl ar llinell 592 i fod i mewn yn y defnodiau fel hyn, ac wedyn os ydyn nawr yn achub y ffeil, ac wedyn clicio unwaith eto ar diddymio, ac unwaith eto yn dilyn y cylchdro o'r gêm gyfredol, a dyna'r brawddegau ar gyfer y GemStoriAp ar y dechreuad o'r tudalen cam 3. Nawr, os ydyn yn diddymio hyn, ac wedyn yn trawsnewid i'r gêm Nofel app, ac wedyn i clicio ar nesaf unwaith eto, ac wedyn parhau gyda'r cylchdro, ac wedyn y botwm nesaf, a nawr mae'r blwch yn gwag sydd yn GUR. Nawr, dwi'n wedi llenwi yr testyn blwch gyda'r geiriau, ac dwi'n nawr yn clicio ar y botwm llawrlwytho, ac wedyn clicio ar yr allbyniad, ac mae pwdym yn edrych yn GUR gyda'r nawr yr pennod rhif 2, ac wedyn os dwi'n nawr yn clicio ar dechrau, nawr mae'r pennod gyfredol wedi yn hunan symudol cynyddu i'r rhif nesaf sef 3. Nawr, os ydyn yn parhau gyda'r cylchdro fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, a wedyn mynynsod y geiriau i gyd fel hyn, ac nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm llawrlwytho, angen i ni defnyddio yr gair adael fel yma,
Ac nawr, os ydyn ni'n clicio unwaith eto ar y llawrytho, ac wedyn ar yr testyn, ac mae'n edrych yn iawn. Ac hefyd nawr, mae gyda ni y rhif nesaf, sef y rhif 3 ar gyfer y pennod. Ac wedyn, os ydyn ni'n clicio ar dechrau unwaith eto, mae'r pennod wedi cynyddu i'r 4. Felly, anglyn at yr newid i creu y game Nofel app oddi wrth y GemStoriAp, dwi'n meddwl anglyn at yr ail pwynt, sef angen i benodi teitl o'r nofel y gyntaf beth, ac hefyd, dim angen i gynnwys y brawddegau erbynwyd yn y GemStoriAp. Dwi'n wedi mewn osod yr brith rytheren ac hefyd yr efrychnod ar y dechreuad o'r pwyntiau hyn, ac hefyd dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu troi y stwnt neu hanch i'r dyddiad hefyd fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu symud y ddau newid i mewn i'r adran cyfleoedd fel hyn. Yn y troedagaeth, un dydym un F fel hyn. Nawr, dwi'n meddwl rydyn ni'n barod i uwchlwytho yr troedagaeth hon i fyny i'r rhyngrwyd, ond yn gyntaf mae angen i diweddaru yr gwybodaeth anglyn at yr app hwn. Yn gyntaf, rydyn nawr ar y troedagaeth o'r 1.1 F, ac mae'r dyddiad heddiw yr 11 fel hyn. Nawr, mewn yn yr pregell gorllyngiadau, rydyn ni'n gallu alsgrifio y pregell ar gyfer 1.1 E, ac wedyn, al enwi fe i fod yr 1.1 F fel hyn, ac wedyn, rydyn ni'n gallu alsgrifio yr ffeiliau newidwyd ers y troedagaeth olaf, sef index.php, ac wedyn, alsgrifio nhw, ac wedyn dychwelyd i'r pregell ar gyfer y troedagaeth 1.1 F, ac wedyn i postio mewn fel hyn. Nawr, rydyn ni'n gallu declicio ar y pregell ac wedyn dewis danfon i'r pregell cydwasgiadwyd fel hyn. Ac wedyn, yn ôl ar y sourceforge.net, dwi'n gallu dewis y dewisiad fi ac wedyn yr eddyl, sef y GemStoriAp, fan yma, ac wedyn ffeiliau, ac wedyn ychwanegu ffeil, ac wedyn dwi'n gallu llusgo yr ffeil cydwasgiadwyd i mewn i'r flwch, uwchlwytho fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm wedi ei wneud, a dyna fe. Hefyd, ar gyfer yr wefan ar gyfer yr app, dwi'n gallu fforchwilio i'r troedagaeth diweddaraf, sef yr 1.1 F, ac wedyn dwi'n gallu dewis y ffeiliau i gyd fel hyn, ac wedyn declicio, ac wedyn dewis yr uwchlwytho fel hyn, ar gyfer y meddalwedd hon, sef yr WinSXP ar gyfer yr protocol trawsglwyddiad ffeil. Nawr, ar yr gwefan gerfa.com ar y rhyngrwyd, yn fyw dwi'n gallu fforchwilio i'r GemStoriAp, ac wedyn diddymio yr cylchdro cyfredol neu clicio ar llawrllwytho, ac wedyn al dechrau, ac nawr dwi'n gallu clicio ar yr Game Nofel app, ac wedyn mewn osod y teitl ar gyfer y nofel hwn, sef yr anrheg, arferol, clicio ar iawn, ac wedyn clicio ar yr geiriau gwybodus, fel y rhain, ac wedyn clicio ar nesaf, ac wedyn mewnbynnu
yr diffiniadau. Ac wedyn nesaf. Ac wedyn, dwi'n gallu mewnbynnu y geiriau I gyd fel hyn. Ac wedyn clicio ar yr botwm llawrwystal. Ac wedyn ar yr allbyniad. A dyna'r rhif y pennod, sef pennod 1, ac mae'r allbyniad yn edrych yn iawn. Felly os dwi'n clicio ar yr botwm al dechrau nawr, ac wedyn parhau gyda'r al cylchdro fel hyn, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn mewnbynnu yr diffiniadau, ac wedyn clicio ar y botwm nesaf, a wedyn mewnbynnu y geiriau I gyd fel hyn, a wedyn clicio ar y botwm llawrwystal, a wedyn clicio ar y allbyniad, ac mae'r testyn yn edrych yn gywir, ac hefyd mae'r teitl yn gywir hefyd gyda'r rhif y pennod, y rhif 2, wedi cynnwydyd yn hunan weithredol. A dyna ni I gyd, ond fel arfer mae'n bwysig I gefnu fyny neu arbed ar gefn. Ar gyfer hyn, dwi'n mynd I alsgrifio y ffeiliau I gyd, fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwmau rheoli gyda'r lythren ec I alsgrifio, ac wedyn y botwm amgen gyda'r lythren D I fforddio i'r gyriwr D, yr ffon cof allanol, ac wedyn yr rheoli gyda'r lythren V I bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.